Ini bagus banget tuh. Dan nih simpan tekstur kita ini. Aku bukan buat hari ini, itu buat nanti pulang dari cuma aku bisa aku nanti apa namanya apa sih desain di suasana hidupnya aku dari dulu dari ini dari rumah dari ayah aku dari ayah kita main di bawah main di sini kita main di sini gitu ya. Ayo kita mulai dan ayo kita keluarkan sebentar aku akan tidak bisa. Bagus banget. Ini gak lihat kan aku udah temen. Dan itu aku bikin sendiri ya, tapi saya bukan ikut sendiri, aku bikin ini. Tapi nanti aku kasih lihat bikin buat saudara.